Дуней щыкӏар си тегъэункъым, итӏани сщӏауэ гукъэкӏыфӏ, сыныпхуоусэ си ныбжьэгъум, сӏых къофӏэкӏын сакъылэтыфӏ. Хуэфащэ дыдэу уи псэ къабзэ, мурад нэхъыфӏхэм телэжьам, усыгъэ нахуэу псэ зыхэслъхьэу, гупсысэ инхэмкӏи згъэнщӏар. Зэрыхъу ирехъу, стхыху сфӏэбэмащӏэу, сӏых гупсысэфу къэзгъэщӏар, гуузу зэм и дыхьэшхэну, ӏыхьэ зэмыщхьу зэуӏу сщӏар. Жеиншэ жэшхэм къэзгъэщӏыжу, зыгуэр сыщӏалэу зэхэсщӏар, нэхъыжь сыщыхъум къызгурыӏуэу, акъыл гулъытэ зыхэслъхьар, си гущхьэм дыркъуи тезыдзар.